So, ripengrang, na·simang sakantikon rimchaksoa dakemin da·alni video-de mai ong·gen. Na·simang thumbnail-niko nike ma·sinaba donga. Dakemin na·simangna anga ia Enacon company ba Enacon apps-ni gimin na·simangna mingsa uiatna sikenga dakemingna. Na·simang description box-niko link-ko click ka·emna download ka·bo dakemingna na·simangna dake dakatnaba donga, description-ko click ka·o. Ja·mande ian download app ingipako nikenga, iako download app ingipako click ka·emna na·simang apps download ka·chengbo, unikode na·simangna apps download ka·ani ja·man indake dakatgen apps, ja·mande na·simang iako open ka·emna iano nang·ni bimingko ba iano phone number dokmanjokode maiba send OTP dakatbo, unikode iano password aro unikode iano password nang·ni dokgipako aro doktaibo aro unikode referral code iano anga na·simangna mingatgen. 496339 iako referral code dokbo. Unikode iano na·simang dokman·aha ong·ode register ka·bo, register ka·bo, anga na·simangna dake mesokatgen da·o. Dakemna register ka·ani ja·mande na·simangnaba anga iano joljol mesokatgen, iasan ong·aigen, dakemna na·simang maiko maiko dakna nanga, ukoba anga skiatjolgen. Register nikengba register ingipako click ka·emna iano nang·ni biming ba phone number-rangko gapate verification code-ko on·bo aro password aro nini referral code, referral code-koba anga description-o on·atgen, na·simang iako niemna referral code dokemna register ka·bo, na·simangna dake mesokatgen. Da·o na·simangna ka·e mesokatgen ne. Send OTP dakatjok, da·ode unikode iako verification sokbajokko na·a verification gapatbo, unikode password maike donna ska, password iano nang·ni skako donbo, mobile jana gitako. Dakemna referral code iano dokbo, referral code-ko ma·gen. 496339. Unikode iano nang·ni phone number-ko on·abamo, da·ode send OTP dakatjok ja·mande unona maiba verification code sokbako uno gapatbo. Da·ode verification code sokbaha, unikode ia verification code-ko anga iano gapatgenok. Da·ode ong·ahamo, dakemna da·ode register ingipako nike register ka·aibo. Da·ode slide right, iako manderang bang·batan slide ka·na changja, dakemna na·simangna da·o slide ka·e mesokatgen. Iako indake salbo jakrachiona salemuna iano apsan donbo iako. Dakemna ong·ahamo da·ode. Da·ode ong·aha, register successful ong·jok, unikode iako ka·tai. Da·ode iano na·a login ka·taibo, nang·ni phone number-ko on·emna aro password on·emna login gipako click ka·bo, unikode login ka·ani ja·man anga na·simangna login ka·e mesokatsrangna. Phone number. Register, da·ode ia maiba gapan man·ahamo, dakemna da·ode login ka·angaibo. Login ka·mani ong·ahamo da·ode, dakemna da·ode ia mine ingipachi re·bo, mine ingipachi re·bona get bonus moko nikenga. Iako get bonus-ko claim ka·bo. Aro unikode da·ode gong 10 napahamo. Unikode na·simang ia product-ko nikenga, product ingipao re·babo, product ingipako re·baemuna na·a 800-ni top up ka·e jakkalna ska ong·ode jasao 2400 napenga, unikode ian 1800-ni ka·ode sal 20-ko 4238 napenga, dakemna top up ka·eba jakkalna man·aro. Indiba na·a top up ka·gija jakkalode iako bisongni free on·gipako salante gong 10 on·gipako claim ka·e dongna man·aigen, indiba na·a top up ka·e jakkalna skode man·gen. Dakemna aro na·simang maidake nang·ni ripengskarangna share ka·gen, na·simang changjanaba donga, dakemuna ian invite friend gipako nikenga, invite friend-ko click ka·emna ian copy link nikengamo, copy ka·bo, iako copy ka·emna unikode nang·ni ripengrangna WhatsApp-o ba Facebook-rango share ka·emna nang·ni referral code ia donga, 499448, iako on·atbo bisongna. Ia indiba iakode ong·jane, na·simangni referral code-ko iakode ma·sina gitasan ade mingatenga. Dakemna nisoenggipa sakantikon mitelan, dakemna na·simang ma·sija ong·ode name sing·atbo comment ka·emna, ma·sija ong·ode aganatgen anga. Mitela nisoenggipa sakantikon, dakemna na·simangba kamaibo, dake nibo.